Bon apremidi e byenveni. Nou isi kot Lasanble Nasyonal Ile du Port, kot dan ankor en pti moman Prezidan Larepiblik, Msye James Michel, pou fer son diskour lo Leta Lanasyon. E sa i anliny, byensir, avek lartik 65A nou Konstitisyon, ki dir ki Prezidan i bezwen delivre en mesaz avek nasyon Seselwa devan Lasanble Nasyonal, e sa i ganny fer o komansman sak nouvo lannen. Diskour lo Leta Lanasyon i mark komansman travay Lasanble Nasyonal pour lannen. E sa diskour pou an direk dan ankor en pti moman lo televizyon e osi lo nou de servis radyo, sa i Radio Sesel ek Paradise FM. E pour swiv ladres lo Leta Lanasyon la apremidi, i annan plizyer envite ki'n deza pran zot plas dan Lasanble Nasyonal. Parmi i annan ansyen Prezidan Mancham, Sef Ziz Lakour Siprenm, serten lezot ziz, bann minis, manm kor diplomatik, manm Lasanble Nasyonal zot menm, manm kor diplomatik ek bann o zofisye dan gouvernman. Byensir, i osi annan bann dirizan relizye. Pour note ki sa i 12yenm diskour lo Leta Lanasyon ki Msye Michel i fer konman Prezidan pei. I son setyenm ladres, par kont, isi dan sa batiman Lasanble Nasyonal, Ile du Port, akoz premye ladres Msye Michel ti fer an 2010, zis apre ki batiman Lasanble ti'n ouver son lannen avan, an 2009. E bann manm Lasanble Nasyonal, apre ki Prezidan in fini fer son diskour ozordi, zot pou konmans rann repons lo sa diskour Vandredi, Vandredi sa semenn. E se byensir dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ki pou koz premye, parey i tradisyon, e pou swiv par dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, e apre sa pour tou lezot manm. Sa lannen, sa diskour lo Leta Lanasyon, Lasanble Nasyonal in fer nou konpran ki pe deroul anba en tenm, e tenm sa lannen i anliny avek tenm nasyonal ki Mon Kontan Sesel. Under the Chamber, i annan serten dekorasyon ki'n ganny fer devan kot Speaker's Desk, e sa i montre en pti pe labote natirel nou pei, anliny byensir avek tenm nasyonal pour 2016. Bann dekorasyon, i annan fler, i annan disab, i annan kokiy, i osi annan maket bann bato ki'n ganny fer. A nenport ki moman la, nou pe esper Speaker, Prezidan, akonpannyen avek Sergeant at Arms desann. Anfet, zot anler pe fer en pti diskisyon avan ki sa diskour i konmanse. E nenport ki moman, nou ekspekte zot pe desann an prosesyon pour zot al anndan kot, byensir, nou ava kapab swiv diskour Prezidan lo Leta Lanasyon. Parey mon'n dir, i annan tou bann envite ki la, ki'n fini pran zot plas. I annan serten bann minis avek ansyen Prezidan Mancham ki zot tou anndan dan Chamber. Lezot envite zot anler dan galeri, e pour fer rapel ki parmi i annan bann ziz, i annan bann manm Lasanble Nasyonal ki zot tou anba, i annan bann manm kor diplomatik ki pe reprezant diferan reprezantan diplomatik isi dan pei. E osi annan bann o zofisye gouvernman, sirtou bann sekreter prensipal, e osi annan bann dirizan relizye. Sa ki nou pe vwar la an se moman, se sa ki dan langaz parlmanter, zot pe desann dan ankor en pti moman la. Sa ki dan langaz parlmanter i apel Speaker's Procession. Speaker's Procession, anfet, i en laprosesyon tradisyonnel ki tre popiler dan bokou bann parlman dan Commonwealth. Parey nou vwar, Speaker, ansanm avek Prezidan, zot akonpannyen par Sergeant at Arms, ki anmenn mace. Mace i sa baton ki dan lanmen Sergeant at Arms e i reprezant lotorite ki Speaker i annan dan Lasanble Nasyonal. Alors, dan ankor en pti moman la, nou pral swiv 12yenm diskour lo Leta Lanasyon ki Prezidan James Michel i fer konman Sef Deta Sesel. Alors, mon envit ou under the Chamber pour swiv diskour lo Leta Lanasyon. All rise, Mr. Speaker and the President of the Republic. Prezidan Larepiblik, Msye James Michel, former President Sir James Mancham, Vice President Danny Faure, Honorable Justice Francis McGregor, President of the Court of Appeal, Honorable Justice Mathilda Twomey, Chief Justice of the Supreme Court, Mr. Vincent Meriton, Designated Minister, Ministers, Honorable Andre Pool, Deputy Speaker, Honorable Marie Antoinette Rose, Leader of Government Business, Honorable David Pierre, Leader of the Opposition, Honorable Members of the National Assembly, Excellence, Envite Distenge, all protocol observed, byenveni a Lasanble Nasyonal. E byenveni pour ekout 12yenm diskour Prezidan Larepiblik lo Leta nou Nasyon. E avek sa, mon envit Prezidan Larepiblik pour pronons son diskour. Mersi, Prezidan. Msye Speaker, Prezidan Mancham, Vis Prezidan, Prezidan Lakour Dapel, Sef Ziz, Minis Dezinyen, Minis, Lider Biznes Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sef Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Manm Lasanble Nasyonal, Ekselans, Envite Distenge, pep Seselwa. Pandan sa 12 dernyen lannen, toulezan, preski o menm moman, mon vin devan sa Lasanble Nasyonal, mon'n vin devan pep Seselwa pour rann zot kont leta nou nasyon, me osi pour partaz avek zot mon plan pour lavenir e partaz avek zot serten refleksyon. Mon reprezant en parti ki'n lite pandan plis ki 50 an pour liberasyon, laliberte, dinyite ek emansipasyon tou Seselwa. Nou'n lite pour lazistis sosyal, pour legalite, pour fraternite, pour linite. E nou'n anmenn Seselwa lwen, tre lwen, pandan sa 38 an ki nou'n o pouvwar. An Desanm 2015, pep Seselwa ti swazir mwan ek Parti Lepep, ankor enn fwa, pour diriz nou pei. Zot ti elekte mwan pour kontinyen travay pour zot. Ozordi, mon vin devan sa Lasanble avek en manda renouvle, en trwazyenm e dernyen manda konman Prezidan ki lepep in konfye mwan. En responsabilite, en challenge ki mon'n aksepte. Dan kad sa nouvo manda, moman in arive pour mwan delivre en mesaz lo Leta Lanasyon, parey Lartik 65 Konstitisyon Repiblik Sesel i obliz mwan. E mon fer li onnetman, san egzazerasyon, san kasyet laverite, avek en sans responsabilite e konviksyon dan lavenir Sesel. Sa lannen i pa en leksepsyon. Menm si serten ti'n swete, e ankor pe swete, ki pa ti mwan ki pe debout devan zot ozordi. Mon regrete pour dezapwent zot, sa bann dimoun. Kekfwa zot sans, zot tour a vini en zour. Me antretan, zot pou bezwen aksepte lavolonte pep Seselwa. Zot pou bezwen aksepte en gouvernman ki pep Seselwa in elekte. Pa en gouvernman ki'n ganny elekte lo Facebook ouswa lo lezot medya sosyal, me en vre gouvernman ki'n ganny elekte libreman, demokratikman e konstitisyonnelman. En gouvernman Parti Lepep pour lepep. Me mon oule asir zot ki malgre tou, mon pou kontinyen travay pour zot, parey pour tou Seselwa. san demolir sa ki'n pran nou en ta lannen pour konstri ansanm, alasyer nou fron, mon pou kontinyen travay pour konstri ankor en meyer Sesel, dan sanzman e avek sanzman, akoz se nou, Parti Lepep, e toultan nou, ki'n anmenn vre sanzman dan sa pei. E nou pou toultan fer li kan i neseser. Dan respe pour nou prosen, dan lape e dan linite. Dan dinyite, avek fraternite e konpasyon, san laenn e san dezir pour revanz, san azanda personnel, san JCB ni bouldozer, san met dife e san pil lo personn. Msye Speaker, pep Seselwa, sa lannen i pa mon lentansyon fer en bilan detaye tou sa ki mon Gouvernman in akonpli an 2015. Lepep antye i konn tre byen sa ki nou'n fer ziska prezan. Rezilta i la pour tou dimoun vwar e apresye. E konpran sa ki oule konpran. Mon oule avan tou koz lo sa ki mon ti dir zot mon pou fer pandan premye 100 zour mon nouvo manda. E sa ki mon annan lentansyon fer sa lannen. Me avan mon abord sa size, mon oule sit serten sif ek serten legzanp ki montre klerman ki nou pei, nou nasyon, in kontinyen fer progre. Bokou progre an 2015. Ki leta nou nasyon i tre stab. An 2015, nou ti anrezistre en to krwasans 4.34%. Nou rezerv deviz etranzer dan Labank Santral ti 536 milyon dolar Ameriken. Sa i reprezant preski 5 mwan lenportasyon. Mon fer zot rapel ki an 2008, nou rezerv deviz etranzer ti reprezant zis en semenn lenportasyon. Nou ti kontinyen repey nou det eksteryer regilyerman e redwir nou stok det pour vin 62% nou prodwi nasyonal brit. Nou reste lo tre bon semen pour atenn nou lobzektif. Rediksyon det piblik a 50% nou prodwi nasyonal brit an 2018. En sif ki bokou pei, bokou pei Eropeen pa pe kapab atenn. Nou ti kontinyen mentenir nou disiplin fiskal, ki reste en eleman kle dan nou stratezi amelyorasyon nou lekonomi. To lenflasyon ti 3.2% alafen 2015. Sa ki en bon lendikater stabilite ekonomik. Lendistri tourizm in konnen lekspansyon konsiderab, avek en logmantasyon 19% nonm viziter e en logmantasyon 17% an reveni. Apepre 40,000 Seselwa ti vwayaz aletranze lannen pase, sa ki reprezant apepre 44% popilasyon Sesel. Air Seychelles ti kontinyen fer tre bon performans, sirtou avek ogmantasyon vol ver serten destinasyon e louvertir nouvo destinasyon, en stratezi ki pou kontinyen sa lannen. Nouvo vol direk ant Sesel ek Lasin i montre sikse sa stratezi. Lendistri ton an zeneral in kontribye apepre 10% anver nou lekonomi. Seselwa in sezi loportinite ki lekonomi ble i ofer e zot in ouver nouvo biznes lapes. Dan sa menm perspektiv, Gouvernman pe al ofer pano soler tou antreprener ki anvi envestir dan masin ki fer ice, ki servi sa kalite lekipman. Bann antreprener dan sekter lapes ek lagrikiltir i ganny konsesyon taks lo lekipman ki zot enporte pour zot biznes. Gouvernman i kontinyen siport sekter lagrikiltir, sirtou atraver Plan Nasyonal Lenvestisman dan Lagrikiltir, en skim lasirans pour fermye, ogmantasyon prodwi dan requisite store, fasilitasyon prodwi pour ganny en bay lo later Gouvernman pour fer lagrikiltir, diversifikasyon e komersyalizasyon prodiksyon agrikol, ensidswit. Nou'n kontinyen e entansifye nou polisi ek stratezi empowerment ek ownership. An rezilta sa, nou'n plas 1612 dimoun dan lanplwa. to somaz ti 4.2%. Ziska Desanm 2015, en total 538 loan pour en valer 507.3 milyon roupi ti ganny aprouve anba skim pti lantrepriz ek lantrepriz mwayen. En total 117 nouvo pti biznes ti ganny kree, ki fer ki ozordi i annan 2290 pti e mwayen lantrepriz Sesel. Sant mikro-antrepriz Providence in deza vin operasyonnel e 59 pti antreprener in ganny zot latelye ladan. Plis ki 270 Seselwa ti ganny zot degre iniversiter, swa dan Liniversite Sesel, ouswa dan bann liniversite etranze. Touzour dan kad nou Polisi promouvwar ownership, an 2015, 77 fanmir Seselwa ti ganny lakle zot prop lakaz. 85 ti ganny ofer en kare later. Sa lannen, nou pou met ankor 277 lakaz a dispozisyon bann fanmir Seselwa. Statistik i endike ozordi ki apepre 75% fanmir Seselwa i propriyeter zot prop lakaz. Pouvwar dasa Seselwa in ogmante, sirtou avek en bes dan pri karbiran, elektrisite, delo, gaz e serten marsandiz. Sa lannen, nou pou ogmant li ankor plis avek bann mezir ki mon pou koz lo la taler. Hypermarket STC in ouver son laport e pe ofer tou Seselwa plis swa marsandiz e komodite a en pri abordab. Lepok napa in fini e i pa pou zanmen retournen anba mon Gouvernman. Anfen, lo lasenn enternasyonal, rol Sesel, nou limaz ek nou vizibilite in kontinyen ganny rekonnet e ranforsi. Tousala, e menm plis ankor ki mon pa'n mansyonnen, i montre klerman ki nou pe viv dan en Sesel de pli zan pli prosper. E la, avan mon abord dezyenm topik mon diskour, mon ti a kontan fer en pti refleksyon avek zot. Pandan zot kanpanny elektoral, e apre ziska prezan, dan zot zournal e lo medya sosyal, lopozisyon ek zot siporter ek alye, lokal konman etranze, in fer tou kalite lakizasyon, mansonz, alegasyon e kalomni kont mwan ek Gouvernman Lepep. Napa keksoz ki zot pa'n dir, ki nou koronpi, ki nou napa direksyon, ki Gouvernman pa konn fer biznes, ki dimoun pe vin pli pov, ki nou pe toler labi ek trafik drog dan pei. Les mwan reponn zot. Eski en pei avek en Gouvernman ki koronpi i kapab ganny klase 40yenm lo en lalis 167 pei dapre survey anyel par Transparency International? Eski si nou ti koronpi parey lopozisyon i dir, nou ti pou kontinyen resevwar led avek Linyon Eropeen, Labank Mondyal, Fon Monneter Enternasyonal, lezot lazans enternasyonal e serten pei? Eski en Gouvernman ki napa direksyon e ki pa konn kree lanvironnman ek fasilite pour fer biznes, i kapab ganny klase 95yenm lo 189 pei par Labank Mondyal dan son rapor fasilite fer biznes? Mon'n toultan dir, Gouvernman i pa dan biznes pour fer biznes. Nou kree lanvironnman pour fer biznes. Nou kree loportinite pour sekter prive fer biznes. E zot, sekter prive i en partner privilezye e endispansab nou Gouvernman. Eski en pei kot dimoun pe tonm dan lamizer nwanr i kapab okip 64yenm plas lo en lalis 188 pei lo lendis devlopman imen fer par Nasyon Ini? Eski i posib pour en tel pei kot lapovrete i renyen, kot tou keksoz i manke, ganny konsidere konman en pei o devlopman imen par Nasyon Ini e konman en pei a o reveni par Labank Mondyal? Eski dan en pei kot lamizer nwanr i renyen, 75% son sitwayen i propriyeter zot prop lakaz? zot ganny garanti en pansyon, zot ganny akse gratwi avek ledikasyon, avek lasante, ziska menm tretman medikal aletranze? Zize pour zot menm. Mon pa'n envante sa. Se sa bann lorganizasyon enternasyonal zot menm ki dir sa. Eski akoz zot siport Gouvernman Parti Lepep ki zot in donn Sesel sa bon klasman? Ceci étant dit, nou ran, nou rezilta ti pou ankor pli byen, pli o, si nou sif ek statistik ti azour. I annan annefe en nesesite absoli pour tou departman Gouvernman fer en pli gran zefor e pli bon travay dan fason ki nou kolekte bann sif ek statistik ki nou soumet ek bann lorganizasyon enternasyonal. Mon ava revin lo sa kestyon drog pli tar dan mon diskour. Msye Speaker, ser konpatriyot, sa dernyen eleksyon in montre ki Seselwa in swazir pour ralye anba bannyer Ansanm e zot in rezet lapel pour pil lo li. Eski en imen i kapab annan telman laenn dan son leker ki i zet son prosen ater e pil lo li e kraz li? Eski en politisyen ki dir ki i en dimoun responsab e ki i annan lentere Seselwa a ker, i kapab siport e toler en keksoz parey? Ki mannyer ou kapab montre ou zanfan sant sanson laenn ek vyolans? Atraver zot swa, pep Seselwa in konfirmen ki Manifesto Parti Lepep i reprezant meyer sans, meyer loportinite pour lavenir Sesel. Se sa manifesto ki pou gid mon Gouvernman ek mwan pandan sa prosen 5 an. Mon'n koz bokou lo la pandan mon kanpanny elektoral e osi zour ki mon ti pret serman le 20 Desanm lannen pase. Mon ti osi koz lo bann priyorite ki mon oule akonpli pandan premye 100 zour mon nouvo manda. Zanmen mon'n fer promes, fo promes avek lepep. Mon'n toultan tenir mon langazman. E vwala leta lenplimantasyon sa bann priyorite. Ogmantasyon pansyon retret. An Desanm 2015, nou ti ogmant par 500 roupi par mwan sa pansyon Gouvernman pour bann ansyen travayer dan servis Gouvernman an 79, ki zot pansyon ti ganny kalkile anba Lalwa Pansyon Kolonyal. Ankor an Desanm 2015, nou ti ogmant par 50 roupi, sorry, 500 roupi sa pansyon spesyal sekter piblik ki pe ganny peye pour bann ansyen anplwaye Gouvernman ki pa ti kalifye ni pour en pansyon anba Lalwa Pansyon Kolonyal e ni anba Lalwa Fon Pansyon Sesel. E an Zanvye 2016, nou ti ogmant peyman sekirite sosyal pour sitwayen ki'n ariv laz 63 an par ankor 500 roupi, pour fer li vin 3600 roupi par mwan. Benefis envalidite. Apartir le 1er Zanvye, nou'n ogmant benefis envalidite sorti 2430 roupi pour vin 3450 roupi. Sa i fer i vin ekivalan saler minimum aktyel. Ogmantasyon nivo saler pour en dimoun kalifye pour ganny en housing loan improvement. Nivo saler maximum pour en dimoun ganny konsidere pour sa kalite loan in ogmant sorti 8000 roupi pour vin 15000 roupi. Sa in fini pran lefe. Ogmantasyon nivo saler pour en housing loan anba Housing Finance Company, HFC. Sa in ganny ogmante sorti 25000 pour vin 30000 roupi. Sa mezir in pran lefe apartir le 1er Zanvye. Ogmantasyon housing loan. Maximum loan ki en dimoun ki kapab gannyen anba sa scheme ti 750 000 roupi. Apartir le 1er Zanvye, housing loan in ganny ogmante pour vin 850 000 roupi. Loan renovasyon ek reparasyon lakaz pour pansyoner. En dimoun ki annan 63 an an montan e ki propriyeter son prop lakaz, i aprezan kapab tous en loan ziska 50 000 roupi pour permet li fer reparasyon ou amelyorasyon son lakaz. I osi kapab ganny en loan ziska 100 000 roupi pour refer twatir son lakaz, e sa loan spesyal i san lentere. An plis ki sa, Gouvernman pou donn en sibvansyon 25 poursan tou loan ki pansyoner i pran anba sa scheme. An dot mo, si en pansyoner i deside pran 100 000 roupi pour repar son lakaz anba sa scheme, i pou annan zis 75 000 roupi pour li repeye san lentere. 13yenm mwan saler. Travayer sekter piblik ki pa lo kontra in ganny peye zot 13yenm mwan saler le 14 Zanvye. Nou panse ki i toutafe zis ki travayer sekter prive zot osi zot resevwar zot 13yenm mwan saler. Nou pou pas Lalwa pour ki sekter prive i ava swiv nou legzanp dan bi ankouraz prodiktivite e amelyor nivo servis e partaz en pe larises ek byennet ki zot in gannyen atraver Polisi Gouvernman avek zot travayer. Nouvo skim gratwite pour travayer sekter piblik. Gouvernman in ogmant gratwite ki i pey son bann travayer, sa in ganny pran lefe le 1er Zanvye. Peyman gratwite e konpansasyon ansyen manm Lafors Defans. Nou'n fer provizyon pour ki 808 ansyen manm Lafors Defans ki'n kit SPDF avan 2007 e selon leka zot zeritye, ek 150 militer aktyel i ganny en gratwite 8000 roupi. Sa i akoz zot pa'n benefisye avek sanzman dan Scheme of Service. Peyman sa gratwite pe ganny fer e de ki i terminen, peyman konpansasyon pou konmanse. Peyman ex gratia ansyen servicemen RFA. Apartir 10 Fevriye, plis ki 200 ex-servicemen RFA in konmans tous zot konpansasyon 20 000 roupi ex gratia. 1000 roupi lo sak peyman ki pe ganny donnen pe al anver zot lasosyasyon. Negosyasyon avek Gouvernman Britanik pour konpans sa bann ex-servicemen Seselwa in pran plizyer lannen, me zanmen in abouti dan nanryen. Lannen pase, Gouvernman Sesel ti pran en desizyon pour konpans zot akoz zot merite pour servis ki zot in rann. Nou pe fer li e sa pe kout nou plis ki 4 milyon roupi. My First Job. Sa progranm in demare le 11 Zanvye. Lo 863 zenn ki'n konplet zot ledikasyon pos-segonder, 778 in deza anrezistre pour sa progranm. 77 zenn in deza trouv lanplwa atraver sa progranm. 172 anplwayer in deza anrezistre avek progranm Mon Premye Lanplwa. Sa o nivo partisipasyon i deza en lendikasyon son sikse. Housing allowance pour graduates. Allowance in ogmante sorti 3000 roupi pour vin 4000 roupi par mwan, e peyman sa allowance pour graduates in prolonze par 2 an. Sa in pran lefe le 1er Zanvye. Allowance pour etidyan pos-segonder dan bann lenstitisyon pos-segonder prive. Apartir le 1er Zanvye, tou etidyan Seselwa dan bann letablisman edikasyonnel pos-segonder prive pe ganny menm allowance ki zot kanmarad dan lekol Gouvernman. Sa i varye ant 850 roupi par mwan pour premye lannen pos-segonder ziska 1050 roupi par mwan pour dernyen lannen pos-segonder. Laptop Scheme. Apartir Zanvye, etidyan S4 pe osi benefisye avek sa progranm ki ziska prezan ti tous zis etidyan S5, ek etidyan pos-segonder. Potansyelman, plizyer santenn etidyan S4 i kapab pran lavantaz sa progranm. Swen medikal spesyalize, gratwi pour tou Seselwa. Depi komansman sa lannen, pasyan ki'n ganny en referans avek dokter prive pour en servis spesyalize dan lopital Sesel, i ganny akse avek tou servis gratwitman. Lenerzi renouvlab. Proze pour demokratizasyon lenerzi renouvlab in demare depi boner sa lannen. E lenvitasyon tender in fini ganny fer pour lenstalasyon pano fotovoltaik lo en baz priyoriter. Sa i ava ede redwir tou kou elektrisite pour konsonmater. Nou swete ki tou lakaz pou kapab benefisye anba en tel proze alalonger ditan. Lenstalasyon pano soler pour sofaz delo i osi pe kontinyen. Komisyon Lenerzi pe fasilit sa proze e pou donn formasyon bann teknisyen dan lenstalasyon e mentenans sa bann pano. Pour toulede proze, Gouvernman pou asiste konsonmater pour ganny akse avek kredi neseser pour lenstalasyon pano e ofer garanti lo loan. Lorganizasyon non-gouvernmantal. Dan sa premye 100 zour mon nouvo manda, Gouvernman pou entrodwir en Civil Society Small Grant Programme, avek lobzektif asiste bann lorganizasyon sosyete sivil pour enplimant bann pti proze ki benefisye piblik. Odit Minister. Dan kad amelyorasyon service delivery, enkli plis efikasite ek meyer performans Gouvernman, mon ti ensiste ki en odit i ganny fer dan tou Minister ek Departman Gouvernman. Sa legzersis pe ganny fer aktyelman e pe ganny dirize par bann Minis zot menm. Mon ava retourn lo sa kestyon service delivery en pe pli tar dan mon diskour. Kominikasyon i reste konekte avek lepep. Mon'n toultan ensiste lo nesesite ki dirizan a tou nivo i reste konekte avek lepep. Kot kominikasyon i konsernen, Gouvernman i reste malerezman son pir lennmi li menm. Nou pa kominik sifizaman avek piblik. Nou les Lopozisyon fann tou kalite propagann, alegasyon, mansonz, ensidswit, san ki nou reazir. Sa i bezwen arete. Tou Minis, antrot, pou ouver en kont ofisyel lo medya sosyal, ki ava permet manm piblik kontakte zot e met devan zot konsern ek zot sizesyon. Sa i lye avek service delivery e i fer parti mon priyorite pour sa premye 100 zour mon nouvo manda. Msye Speaker, pep Seselwa, nou ti dir nou pou fer li. Nou'n fer preski tou sa ki nou ti dir nou pou fer dan sa premye 100 zour mon nouvo manda. I reste nou ankor 41 zour e i reste nou zis enn ou de keksoz pour akonpli. Nou pe fer li e nou pe respekte nou langazman. Me sa se pa tou. I annan ankor bokou keksoz, bokou priyorite ki devan mwan ek mon Gouvernman e ki reklanm en desizyon ferm e en latansyon irzan. Mon pou sit serten. Premye, se sa kestyon labi ek trafik drog. Serten faksyon Lopozisyon in akiz mwan ek Gouvernman Parti Lepep ki nou'n toler lenportasyon, trafik e konsonmasyon drog dan pei. Zot in fer politik bon marse avek soufrans paran ki zot zanfan i tonm dan drog. Zot bliye, konvenableman, ki kantite drog nou'n sezi pandan sa dernyen 5 an. Zot bliye, ekspre, konbyen trafiker drog in ganny kondannen. Mon ava fer zot rapel, NDEA avek Lapolis in sezi drog pour en lavaler 339.45 milyon roupi pandan sa dernyen 5 an. Pandan menm peryod letan, 71 endividi in ganny kondannen pour trafik drog. Parmi zot, 65 pe pas zot santans Marie-Louise. 72 lezot endividi ki enplike dan drog, zot zafer i ankor pe ganny zize. Nou'n sezi propriyete ek byen bann trafiker drog pour en lavaler 20 milyon roupi pandan sa dernyen 5 an. Pour lemoman, nou annan plizyer kes ankour kot nou pe demann lasezi byen sispe e mal aki, lavaler plizyer milyon roupi. Sa lannen nou pe met plis lanfaz lo Proceeds of Crime Act, en Lalwa kot trafiker drog i oblize zistifye sours son bann byen, sinon Leta pou konfiske sa bann byen. Aktyelman, FIU, an kolaborasyon avek NDEA ek lapolis, pe pran aksyon kont wit endividi anba sa Lalwa. Tou byen mal aki anba sa Lalwa pou ganny sezi par Leta. Mon pou entansifye lalit kont labi ek trafik drog pandan mon nouvo manda. Se en lalit ki nesesit bokou zefor, bokou vizilans, bokou resours e bokou ledikasyon. Me a kour term, mon pe al pran bann aksyon swivan. Entansifikasyon tretman medikal ek progranm detoksifikasyon pour bann adikt. En progranm sereng prop pour bann adikt anba sipervizyon medikal. Entansifikasyon nou progranm reabilitasyon bann zenn ki'n ganny atrape avek drog, sirtou atraver servis kominoter. Ranforsisman servis ek fasilite ki Sant Praslin Coëtivy i ofer. E kreasyon en drop-in centre lo Mahé. Sa pou en fasilite ki pou permet bann adikt repran zot lavi dan en lanvironnman apropriye avek sipor profesyonnel ki neseser. Amannman Lalwa aktyel lo drog pou pran tou sa an konsiderasyon e, antrot, donn diskresyon absoli ziz ek mazistra ler zot pas serten santans pour lofans drog. Etablisman en lakour spesyal ki pou tret tou lofans drog. Lentrodiksyon en diferan rezim e progranm pour dimoun ki ganny atrape avek en serten kantite e serten kalite drog pour zot prop konsonmasyon. Propozisyon kreasyon en striktir rezyonal pour lentelizans, koordinasyon ek loperasyon pour konbat trafik drog o nivo Komisyon Losean Endyen, kan bann minis sa lorganizasyon enternasyonal i rankontre pli tar sa mwan. In ler pour nou aret politiz sa problenm e rod solisyon ek led pour bann viktim sa fleo. Problenm drog i pa zis mon problenm e problenm Gouvernman, i problenm sosyete. E nou ki onnet ek nou lekor, annou donn en koudmen pour konbat sa fleo enn fwa pour tou. Lalit kont drog i osi enplik plis aktivite dan distrik e o nivo kominoter, sirtou atraver spor, lar e kiltir. Pour bann zenn envestir zot lenerzi ek talan dan bann fason sen, prodiktif e inovatif. Gouvernman Parti Lepep i akord bokou lenportans devlopman kominoter. Mon'n toultan met bokou lanfaz lo en lapros gouvernman lokal, kot i annan en partisipasyon proaktiv bann rezidan pour adres bann size e defi lokal. Gouvernans lokal pou ganny ranforsi avek lentrodiksyon Konsey Distrik byento. Lentrodiksyon Konsey Distrik pou ranforsi nou sistenm demokrasi. I pou kree en platform pour zabitan vin devan, partisipe e form parti desizyon ki ganny pran. Sa pou osi ranforsi relasyon gouvernman santral avek distrik e finalman pou annan en sistenm service delivery lo nivo distrik ki pli efektiv. E nou espere alaoter lekspektasyon e satisfaksyon zabitan. Antretan, sa lannen Gouvernman in met 30 milyon roupi pour lenplimantasyon bann pti proze lo nivo distrik, avek latansyon ki pe ganny mete lo pti lanfans. Bokou travay pe fer lo konstriksyon daycare centres, dan plizyer distrik pour soulaz bann fanmir, sirtou bann manman. Nou pou osi kree en fon pour ankouraz plis devlopman dan talan, dan lar, spor e kiltir. En lot priyorite mon Gouvernman se ki nou pe kontinyelman adrese, se lekar dan standar lavi ki egziste dan nou sosyete. La ankor, Lopozisyon in politiz sa size, san fer okenn propozisyon realis. Se zot labitid, zot koz e ekrir lo lapovrete, ki dapre zot i egziste partou Sesel. Zot dekrir Sesel konman en pei lamizer nwanr. Me zanmen zot koz lo gro lakaz ki zot viv ladan, lo zot gran propriyete, lo sa bann gro loto ki zot roul ladan, lo zot bann bato de liks. Zanmen zot koz lo progranm sosyal ki an plas pour ed dimoun pli vilnerab. Fodre nou realis e get problenm anfas, san fer demagozi, e anmenn solisyon realis ki nou Bidze e nou reveni i permet nou. Mon pa oule konpar nou avek leres pei o monn, akoz nosyon lapovrete i relatif. Me mon rekonnet ki lapovrete i egziste parmi serten sekter nou sosyete. Mon latas pandan sa prosen 5 an, se kontinyen redwir lekar e elev standar e kalite lavi Seselwa, sirtou bann ki pli demini. Nou pe deza fer li, par egzanp, atraver ogmantasyon pansyon ek sekirite sosyal, revizyon saler minimum, revizyon benefis ek led ki Lazans Proteksyon Sosyal i ofer, sibvansyon pour daycare, loan spesyal san lentere pour pansyoner pour repar zot lakaz, led carer, stabilizasyon e kot i posib rediksyon pri komodite de baz e lezot komodite esansyel atraver STC, stabilizasyon e selon sitiasyon lo marse enternasyonal, rediksyon pri konsonmasyon elektrisite ek delo e pri gaz pour kwi manze, ensidswit. Mon Gouvernman pou kontinyen fer plis ankor, akoz nou toultan annan lentere tou Seselwa a ker. E i pa zanmen nou lentansyon pour nou les personn deryer. Sa lannen, mon pou entrodwir en seri mezir ki ava kontribye pour amelyor ankor plis standar lavi en gran nonm fanmir Seselwa. Sa i enkli ogmantasyon saler minimum pour 35 erdtan travay par semenn, sorti 4050 roupi par mwan pour vin 5050 roupi par mwan. Pa pou bezwen pey personal income tax lo saler minimum. E sa mezir pou pran lefe an Avril. Anmenmtan, setadir an Avril, nou pe ogmant pansyon retret sekirite sosyal pour fer li vin ekivalan saler minimum ki 5050 roupi. Revizyon kondisyon ek kriter ki Lazans Proteksyon Sosyal i servi pour donn li plis fleksibilite, pour donn plis led dimoun ki dan difikilte. Kreasyon en fon spesyal pour kontinyen siport nou bann dimoun ki fizikman e mantalman dezavantaze atraver bann progranm spesyal ki a ede emansip zot e permet zot viv en lavi diny malgre zot dezabilite. Rekonesan bezwen pour siport bann fanmir ki pli vilnerab, Gouvernman pe prevwar kreasyon en fon spesyal pour permet fer bann renovasyon lo bann lakaz ki'n avarye e ki reprezant en risk pour bann fanmir ki reste ladan e ki napa mwayen pour pran en loan lo zot menm. Transpor gratwi par bato pour bann pasyan sorti Praslin ek La Digue ki bezwen swiv tretman spesyalize lopital Sesel. De tiket bato gratwi par mwan pour tou etidyan pos segonder sorti Praslin ek La Digue ki lekol Mahé. Sibvansyon tiket bato ek avyon pour tou pansyonner pour vwayaz ant Mahé, Praslin ek La Digue. Revizyon VAT lo serten prodwi ek komodite. Lentrodiksyon en sistenm taks pli zis e ekitab. Nou pou entrodwir en sistenm taks progresif ki ava fer ki dimoun avek mwens reveni swa pa pou pey taks ditou, oubyen pou pey bokou mwens taks. Sa sistenm taks progresiv pou pran lefe an Zanvye 2017. Dan kad reform sistenm taks e permet Seselwa annan plis larzan dan zot pos, an Zilyet sa lannen, tou dimoun ki ganny en saler mwens ki 8555 roupi 50 roupi par mwan pa pou pey okenn taks. Sa i en premye staz dan reform konpreansif lo taks ki pran lefe an Zanvye 2017, kot tou Seselwa pa pou bezwen pey okenn taks lo premye 8555 roupi 50 lo zot saler. Anmenmtan, en lodit ki Minister Finans pou fer, i ava determinen si in ganny okenn levazyon taks dan serten sekter e ki mannyer nou kapab anmas plis taks. Okenn larzan ki nou kapab rekipere apre sa legzersis, i ava ganny reenvesti dan sekter sosyal. Mezir ki mon Gouvernman pe kontinyen pran pour redwir lapovrete dan sosyete, i bezwen ganny akonpannyen par en volonte reel dimoun konsernen pour leve debrouye. Zot bezwen redwir zot depandans lo Leta. Nou bezwen nou tou, koman endividi, koman sitwayen responsab, pran nou responsabilite. Parfwa, i annan serten latitid ek konportman ki fer ki nou pa get nou priyorite. Nou devret poz nou lekor kestyon: kwa ki pli esansyel dan nou lavi e lavi nou fanmir? Lafason ki mannyer nou depans nou larzan i kontribye osi pour kree lapovrete. Kot i annan vre povrete, kot dimoun i vilnerab, Gouvernman Parti Lepep i la pour ede. I fasil pour kritik Gouvernman. Sa Gouvernman ki pe ed bokou. Sa Gouvernman ki'n fer bokou. I fasil pour serten kriye ki zot anvi sanzman, san konnen ki kalite sanzman zot bezwen pour sanz zot lavi. Eski zot realize ki sanzman Gouvernman Parti Lepep pa pou rezoud zot problenm si zot pa sanz zot mantalite? Annou aret rod lekskiz pour nou febles personnel ek sitiasyon ki nou menm nou'n met nou ladan. Ankor enn fwa, annou aret fer demagozi avek sa problenm lapovrete. E annou sakenn pran nou responsabilite. Mon konsey onnetman sa group dimoun ki koz pli for lo lapovrete Sesel. Zot, zot annan pli gro biznes, pli gro propriyete. Zot bokou pli fortinen. Mon konsey zot, pa zis koz lo lapovrete, me fer keksoz konkret pour amelyor lavi zot konpatriyot ki, dapre zot, i dan lamizer. En lot priyorite se amelyorasyon servis ki sekter piblik i donnen. Malgre plizyer reform, malgre serten progre, nivo fristrasyon, dezapwentman ek mank satisfaksyon manm piblik avek servis ki nou delivre, otreman dir, service delivery, i reste en gran konsern. Laplipar fonksyonner pe fer zot travay byen, avek devouman e avek en leker pour tou Seselwa. Me i annan serten ki pas zot letan zis kree fristrasyon pour dimoun atraver bann diferan mannev ek prosedir birokratik. I annan menm serten parmi zot, sa bann swadizan teknokrat, ki ostil anver sistenm. Zot fer tou pour boykot Gouvernman ki anploy zot. Zot tourn ou an ron ler ou fer en laplikasyon, ler ou rod en lapwentman, ler ou le fer en konplent, oubyen anmenn en sizesyon devan. E ler zot ganny disiplinen, zot kriy viktimizasyon politik. Mwan, i pa enteres mwan dan ki parti politik ou ladan, ni dan ki larelizyon ou ladan. Sa ki enteres mwan, se ki ou fer travay ki ou'n ganny apwente pour fer byen. Sa ki enteres mwan, se ou rannman, ou prodiktivite, ou fason azir avek manm piblik. Sa ki enteres mwan, se ki tou Seselwa, san distenksyon, i ganny menm kalite servis ek tretman. Sa ki enteres mwan, se ou lwayote anver sa Gouvernman ki pep Seselwa in elekte. Si ou pa kapab respekte sa bann kriter, ou napa plas dan servis piblik. Dan lepase, nou'n koz bokou lo nou sistenm lasante e servis ki lepep Seselwa in gannyen. Nou pe fer fas avek bann defi enorm, parey laplipar pei o monn, tel ki epatit, HIV, sida, maladi kominikab e non kominikab. Se en lalit kontinyel, en batay ki nou bezwen gannyen. Nou bezwen persiste ansanm pour elimin sa bann maladi e konportman negatif ki koz zot. E met plis resours, natirelman, dan zot prevansyon e tretman. Lopital Sesel i annan lekipman parmi pli modern e sofistike dan larezyon. Lekipman, swa ki Gouvernman in gannyen konman donasyon, oubyen ki Gouvernman in aste. Me lekipman tousel pa vo gran soz si napa sa volonte, sa konpetans ek lekspertiz pour itiliz zot byen. Meyer lekipman pa vo pratikman nanryen si dokter, ners ek leres profesyonnel medikal napa sa pasyon, sa konpasyon, sa volonte pour ofer meyer servis zot pasyan. En pasyan, li, i perdi konfyans dan nou sistenm lasante. Toulezour, i annan enn ou de ki demann State House pour anvoy zot deor pour en dezyenm lopinyon medikal. Mon oule ki zot konpran mwan byen. Laplipar dokter, ners ek leres profesyonnel medikal pe donn en bon servis, souvan dan sitiasyon ek kondisyon difisil. Me i annan defayans serye dan nou sistenm lasante, sirtou o nivo latitid, konportman ki pa ditou profesyonnel, larogans, mank konpasyon, mank responsabilite, mank planifikasyon, gaspiyaz resours. Bokou in oubliy zot rol e responsabilite pour sov lavi. Zot preokipasyon priyoriter se avans bann azanda politik e personnel. Fer dimoun fristre e apre blanm Gouvernman. Eski i akseptab ki en dimoun i esper plizyer semenn oubyen mwan pour ganny apwentman avek spesyalis? E ler finalman i ganny sa apwentman, i esper plizyer erdtan pour vwar sa spesyalis. Konbyen fwa nou'n tann konplent e mirmirasyon nou pep ki'n la depi bomaten e pe esper spesyalis kot Trwa Zonn? Selman, kot nou fanmir i konsernen e kot serten dimoun i konsernen, zot ganny servis pli rapid e pli efikas posib. Eski i akseptab ki rezilta laboratwar i kontinyelman perdi ou ganny tronpe? Eski i akseptab ki en stok lekipman dyaliz ek en stok medikaman ki'n kout plizyer milyon roupi i zis gate san ki zot ganny zanmen servi? E personn pa poz kestyon lo la. Oli planifikasyon? Eski i annan angi anba ros la? E ler serten medikaman i manke, an rezilta move management ek move planifikasyon, ou bezwen fer zot vin par avyon an irzans, e zot kout nou plizyer fwa pli ser. Lekel ki bezwen pey pour sa? Se lepep, se nou. Nou pa kapab toler sa. Nou pa kapab kontinyen toler sa. Eski i akseptab ki sa bann zenn dokter Seselwa ki'n fini ganny swazir pour spesyalizasyon pe esper tou sa bann lannen pour zot al fer zot training aletranze? E Bidze i la, labours i la. Eski i akseptab ki lanbilans ki'n fer aksidan, zot ankor pe esper reparasyon? Oli sipervizyon, oli disiplin? Sitiasyon i serye, e en tel sitiasyon i demann mezir serye. En lodit dan diferan departman lasante in montre bann defayans kritik ki nou bezwen adrese vitman. Mon pou konmans par outsourcing sant dyagnostik ek laboratwar. Nou'n fer li avek gran sikse, malgre bokou rezistans, pour sant dyaliz. Mon persyade ki sa lapros e stratezi outsourcing serten servis esansyel par etap, i ava anmenn en gran amelyorasyon dan nou sistenm lasante e benefis pour tou Seselwa. Mon'n koz lo lasante, me i annan en lot Minister kot i annan osi bann problenm. Sa se Minister Ledikasyon. I annan problenm o nivo planifikasyon, sipervizyon, disiplin, resours imen, lekipman, mentenans, rezilta skoler e performans dezapwentan etidyan, ensidswit. Me defi prensipal, se pour asire ki bann zanfan, bann etidyan, i perform o pli o nivo e ganny meyer rezilta ki koresponn avek lekspektasyon Nouvo Sesel. Lekol i form parti kominote e paran i reste premye edikater zot zanfan. Premye e avan tou. En lot defi se retenir bann ansenyan, mentenir e amelyor lenfrastriktir nou bann lekol. Mon pou deal avek defayans nou sistenm ledikasyon ofiramezir ki mon pe... Msye Speaker, pep Seselwa, housing pou kontinyen reste en priyorite pour mwan ek mon Gouvernman dan sa bann lannen ki pe vini. Nou zefor dan sekter housing pa pou selman kontinyen, me pou entansifye. Nou lobzektif a lonterm se pour permet sak fanmir Seselwa vin propriyeter zot prop lakaz. Sa lannen, nou pou met lakle en nouvo lakaz avek 277 fanmir Seselwa. An plis ki sa, sa lannen travay pe al konmanse lo 68 unit rezidansyel dan diferan rezyon Mahé, Praslin ek La Digue. Nou annan osi plan pour konmans travay lo 72 nouvo unit lo Perseverance e ofer serten kare later lo Ile Aurore pour devlopman plis unit. Nou pou met a dispozisyon fanmir Seselwa 131 kare later Mahé, Praslin ek La Digue. An 2005, Gouvernman ti entrodwir Home Ownership Scheme, ki ti permet plizyer fanmir Seselwa vin propriyeter zot prop lakaz pli vitman. Sikse sa scheme i evidan par statistik ki montre konbyen fanmir Seselwa ki propriyeter zot prop lakaz. Pandan sa dernyen 10 an, Gouvernman in kontinyen envestir dan problenm lakaz, dan progranm lakaz. E mon Gouvernman i santi ki ler in arive pour osi ofer bann fanmir ki pa benefisye anba sa scheme en loportinite pour zot osi vin propriyeter zot prop lakaz o pli vit posib. Mon Gouvernman in deside pour ofer en rediksyon 25% lo pri lakaz bann dimoun ki lo en House Purchase Agreement avek PMC. Bann dimoun ki pe lwe lakaz ek PMC, ki swete al lo en House Purchase Agreement, zot osi zot ava benefisye avek en rediksyon 25%. Pour bann dimoun ki pe lwe lakaz ek PMC e ki pa swete al lo en House Purchase Agreement e ki pe ganny saler minimum, Lazans Proteksyon Sosyal i ava kontribye 50% anver peyman lokasyon zot lakaz. Mon Gouvernman i reste senser e serye anver son Polisi pour ankouraz tou fanmir Seselwa vin propriyeter zot prop lakaz. Nou pe osi entansifye travay lo reparasyon lakaz lo bann housing estate e rekonstriksyon sa bann estate kot i neseser, parey Pointe Larue ek Baie Lazare. Sa lannen, 14 fanmir graduates ek zenn profesyonnel pou pran posesyon zot prop lapartman dan en blok condominium ki nou ti konstri Anse Déjeuner. Proze condominium lo Ile Perseverance pou osi ofer plis loportinite sa lannen e bann lannen ki vini. An plis ki sa, nou pe met a dispozisyon nou bann profesyonnel 70 kare later lo Ile Perseverance anba nouvo skim self-build. Anfen, pour bann dimoun ki pe aste en lakaz ou en kare later pour premye fwa, nou pe aboli stamp duty. Savedir stamp duty lo lavant ziska 2 milyon roupi. Nou pou kontinyen ankouraz aktivman sekter prive pour zwenn avek Gouvernman dan en partenarya pour konstri lakaz ki ava ganny vann oubyen lwe a en pri rezonnab. Ankor enn fwa, mon demann tou dimoun pour pran zot responsabilite ek zot lobligasyon o serye kot repeyman loan i konsernen e pour met larzan dekote pour zot annan zot prop lakaz a lavenir. Msye Speaker, permet mwan aprezan abord en kestyon ki konsern Manm Lasanble Nasyonal direkteman e osi Minis mon Gouvernman. Pandan mon kanpanny elektoral, pandan bann vizit ki mon'n fer, pandan rankont ki mon'n fer ek manm piblik, enn bann size ki'n leve souvan se pansyon Manm Lasanble Nasyonal. Seselwa i demande ki mannyer en Manm Lasanble ki pa ankor ariv laz retret i tous en pansyon apre, dizon, zis en term ou de term dan Lasanble Nasyonal. Nou Gouvernman Parti Lepep, nou swiv prensip ki'n toultan anim nou e soutenir nou. Nou diriz par legzanp. Se pour sa rezon ki komansman sa lannen, dan Konsey Minis, nou'n pran desizyon ki ni Prezidan, ni Vis Prezidan, ni Minis pa pou tous nou gratwite sa lannen. Nou prensip i ganny gide par lavwa ek lavolonte lepep. Mon'n ekout lepep. An konsekans, mon pe propoze ki okenn Manm Lasanble Nasyonal, ansyen konman aktyel, ki pa ankor ariv laz retret, pa tous zot pansyon. Zot ava ganny zot pansyon ek tou zot benefis ler zot ariv laz retret. Menm prensip pou ganny aplike pour Minis. Okenn Minis aktyel ou ansyen pa pou kapab ganny zot pansyon ministeryel avan laz retret. Reglemante par Lalwa, natirelman. Gouvernman pou soumet tre prosennman avek Lasanble Nasyonal en amannman lo kondisyon ek prosedir pansyon pour Manm Lasanble ek Minis. Mon kont lo zot sipor dan sa demars e mon remersye zot davans. Msye Speaker, pep Seselwa, i annan bokou lot Lalwa ki Lasanble Nasyonal i bezwen konsidere, ikonpri serten Lalwa dan nou Kod Kriminel ki nepli fer sans ozordi. Enn se Lalwa ki Angle ti entrodwir an 1955 pour kriminaliz omoseksyalite. Menm si sa Lalwa pa pe ganny aplike de nos jours, i ankor reste dan nou sistenm legal. Sa i en aberasyon. Sesel i en sosyete ki'n tradisyonnelman toleran, kot nou respekte diverzans lopinyon e kot nou viv an pe avek kanmarad. Nou pa en sosyete omofobik. An plis ki sa, Konstitisyon Repiblik Sesel i garanti proteksyon anba Lalwa tou dimoun, san diskriminasyon. Nou annan osi en lobligasyon depi 2011 vizavi Konsey Nasyon Ini pour Drwa Imen pour aboli tou provizyon dan nou Lalwa ki fer omoseksyalite ant adilt konsantan en akt kriminel. Konman en Leta sekiler e demokratik, Sesel i bezwen respekte son bann langazman nasyonal, enternasyonal e konstitisyonnel. Mon'n ekoute e mon'n konsilte. Mon Gouvernman in deside aboli sa Lalwa. Nou pe soumet en Prozedlwa lo la avek Lasanble Nasyonal pour zot konsiderasyon. I annan plizyer lezot Lartik Konstitisyon ki nou pou al amande, baze lo serten rekomandasyon ki Constitutional Review Committee ti fer an 2009. Serten parmi zot in fini ganny enplimante. Serten lezot nou pou al fer li. I annan osi serten lezot Lalwa ki nou pou bezwen amande e serten nouvo ki nou pou entrodwir. Nou volonte pour fer li i la. Me tousala i kapab pran en pe letan, akoz nou resours imen i limite. Me dan limedya, i annan en Prozedlwa ki nou anvi anmenn devan Lasanble Nasyonal. Sa i konsern kreasyon en Komisyon kont Koripsyon. Sa Anti-Corruption Commission pou annan pouvwar fer lanket, detekte e anpes bann pratik lye avek koripsyon. I pou osi resevwar konplent kont koripsyon e fayle bann case lo baz lanket ki'n fer konsernan alegasyon bann pratik lye avek koripsyon dan tou departman Gouvernman e tou lenstitisyon ki resevwar finansman ou donasyon sorti kot Gouvernman. Nou napa leson pour aprann avek personn konsernan koripsyon. Nou pran aksyon sever kot i egziste. E sa Komisyon ki nou anvi kree, i ava ed pour nou ranforsi nou aksyon kont koripsyon. Msye Speaker, pep Seselwa, sa dernyen eleksyon in fer bokou Seselwa kestyonn lafason ki Prezidan Larepiblik i ganny elekte. I annan en deba enteresan lo sa kestyon aktyelman. Anmenmtan, Seselwa i osi poz son lekor kestyon. Eski i normal e akseptab pour ki en parti politik ensinifyan ki'n ganny 400 vot i desid lavenir pei avek promes ek marsandaz pos ministeryel? Se sa en vre auction vote. E probableman se sa ki lider SNP ti fer referans avek sa swar ki i ti perdi eleksyon. En lot kestyon ki nou devret konsidere dan nou demokrasi ki pe toultan evolye, se konbyen manda konsekitif Prezidan Larepiblik i devret annan. Apre bokou refleksyon e konsiltasyon, mon Gouvernman ek mwan, nou'n deside propoz ek Lasanble Nasyonal ki Prezidan Larepiblik Sesel i servi de manda konsekitif 5 an e non pa trwa manda parey i le ka ozordi. Mon oule fer kler ki ni mwan, ni Vis Prezidan, ni Minis ki nou'n apwente, nou pa oule akros nou avek pouvwar. Tou sa ki enteres nou se byennet, laliberte, prosperite ek linite pep Seselwa. Sa, se lepep e selman lepep ki pou desid lo son lavenir. Msye Speaker, pep Seselwa, 38 an o pouvwar, en rikord ki bokou i anvye, en rikord lakonplisman ki kontinyen enspir tou Seselwa. Parti Lepep in anmenn nou lwen. Nou'n fer reform ekonomik, sosyal e kiltirel. Parti Lepep in donn pep Seselwa en vre lidantite nasyonal. Nou'n donn Seselwa en vre sans lafyerte, patriyotism. Nou'n fer bokou reform pour nou ariv kot nou ete ozordi. Malerezman, serten sa bann reform in fer grosi bann lanbisyon pouvwar. Bokou memwar i kourt. Serten mantalite ki nou'n lite pour eliminen pe regroupe. Bokou dan lopilans zot oubliy zot nesans. Me lafors lepep i reste sa Seselwa ki konn apresye kot i sorti e kot nou pe ale. In kout mwan ser pour met lord avek vorasite ek koripsyon, pour anmenn lape ek linite dan nou pei. Me mon'n fer li akoz mon krwar dan mon prensip. Mon krwar dan prensip Parti Lepep. Dan sa dernyen eleksyon, nou'n fer fas avek senk opozan politik e avek diferan lafors entern e eksteryer. Nou tousel, nou, Parti Lepep, nou'n debout kont tou e nou'n ranport laviktwar. Sete en batay feros kont plizyer lafors, me nou'n tenir. E wi, gouvernman elekte dan sa pei, se en gouvernman Parti Lepep. Me mon rekonnet ki i annan travay serye pour retourn ver dimoun ki'n ganny anbete par fo promes. Sa lannen, nou pei pou fet son 40yenm laniverser nou lendepandans. Si nou'n ariv kot nou ete, se gras a nou determinasyon e nou krwayans ki, dan nou Seselwa, nou annan sa kouraz pour debout e fer sa ki byen pour nou Sesel. Nou'n fer li ansanm. La, mon lapel konman Prezidan Sesel, se pour demann nou tou pour koste ansanm, pour nou konsolid nou linite, prezerv nou stabilite e kontinyen fer Sesel ki nou kontan reste sa pei lape ek linite dan lemonn. Ozordi, mon donn zot sa lasirans ki sa gouvernman Parti Lepep pou kontinyen travay pour tou Seselwa, pour nou byennet, pour prosperite ek progre nou pei. Mersi e ki Bondye i kontinyen protez e beni nou Sesel.